Beloved brothers and sisters, good morning. Good morning. Kablawan tayo, dito mong galmay sa kada tayo. Good morning kakabsa. Nagiti agbuy-buya iti Facebook mas tayo. Sa dito manapasat iti lubong kan Pilipinas tayo nyo na imbag nga oras yu amin ako. Good morning, good day kada kayo amin. Tini naibasa nga pasat tinasanton ng Ebanghelyo ayat manan ti kung kunana ayan takas taunay apa nagayat ti Dios ti lubong inted na ti kakayso ng anak na tapno ti siya sinuman ang mamati kan kuana saan amatay no di kan maaddaan iti biyag na agnanayon. So madiwaong umang nga ayat nga pagsasaritaan kakabsat ta tay kunakon kunada pa ay haantay ka no mamaper-perfect dito nga ayat. Hantay nga maper-perfect dito nga ayat ni bagpagati Dios kada tayo. Kaya tayo tulangan nga ma-perfect dito nga ayat. Into no siguro aggibus ti lubong. Ayan. Tilaan na kay paay iti perfecto nga ayat na kay pakita pa ilaan iti perfecto nga ayat iti sa kalubungan awan sa bali no ti Dios matlaan babaan kan Apo Jesus. Ayan. Na DJ pan na kailansan na iti cross, ipapatay na, DJ ti makuna nga perfecto nga ayat tainted na iti bagina, biyag na para kadag iti iso amin, iti intero nga sa ngalubungan, uray pa'y kumahaan nga ro, haan tay sukot nga ro kat may sa nga Diyos. Nung gapo iti kastaunay, apanagayat na ti Diyos, kan iti tao, so gapo na nga nay lansa iti cross. Ayan, kamsat. So, DJ ti ayat nga ibagbaga tayo, nakapintas. Kuna tayo, nagduduma nagiti klase ti ayat, nagduduma ti klase iti panagayat, adagta ti ayat iti familia, adagta ti ayat iti pada nga tao, adagta ti ayat iti kagimungan, adagta ti ayat iti simbaan, iso nga nagduduma nga klase ti ayat katapsat. Iti ayatan tayo, itipada tayo nga tao. Nung ti ayat ngamin kakabsat kunada, ti ayat mangrugi iti uneg iti pamilya. Ti ayat mangrugi iti uneg iti pamilya, di jay nga masursuro, dagiti anak iti panagayat. Nung kita antay kat agpay sumot Kasi kunada nga ron kat, ijay uneg iti pamilya, ijay amin ti pangrugyan, ti panakasursuro, ti maysa nga anak. Iti uneg iti pamilya, di jay tayo nga masursuro no kasano ti disiplina. Iti uneg ti pamilya, masursuro tayo nga umuna iti panagpamati ken Apo Dios. Di ba? Anong nadaduma sa balimot ti masursuro ti anak? Di ba? Sa balimot ti isuro ti naganak, kuno saan kat awampay kat isuro ti naganak. Pero most of all, masapol nga isuro nga umuna kumati uneg ti pamilya, iti pa nagpamatikin Apo Diyos, kita nyo ti may isang ubing kat ti isuro tayo na maturog, kuno bumangon kat agkararat. Di dyan na maluktan mo, iti pamati na. Ay, kastoy gaya, madagayam ti Diyos nga pagkararagan. May manipod iti kinaubing, ti may isang ubing, may inculcated, iti panunot na, iti panagkararag kan Apo Diyos. May kadto iti panagaya. Ipada nga tao, hoy ang magaskas na tikabsat mo, madiday jay. Di ba, manandayo? Hamong apapaan tikabsat mo, datos day jay. Ag-giinayat kayo magkakabsat, ag-titinulong kayo. Di ba? Ijay tayo nga umuna nga pakasursurwan ti ayat. Namu tayo nga ayatan, ti kapamilya tayo, ijay tayo nga umuna nga masursuro, tayo nga ayat. Di ba? Kat may, no, maayat tayo ti pamilya, rumwar tayo ti kagimungan, DJ tayo pa nga may pakat na itang ayat. Nurumor tayo, tibalay tayo. Makakita tayo, dagiti karuba tayo, dagiti kabarangayan tayo. DJ tayo nga may pakita, dagiti nga ayat, nga nasursuro tayo, iti unod, iti pamilya tayo. Ay, respetaram, ti padang nga tao gayam. Ikuuray pa ka na ititsura na gayam, respetaram. Ano dagduma, alakwera de los buenos, dagiti tattaon duma nga pada, noan nga nasaya at itsuram, di da ka among respetaran, di da ka pa'y among ayatan. La, di ba? Na minsan napadasang tikas na nga natin, naka-shorts, kadakwalaan, pambalay,
naka-face mask ka pa'y, nakakalumong ka, dala-dala puson na kalata, at nakalasin ka niya. Ngayon, ni Apo Padi, uy, hindi mo lakuan ni Apo Padi. Kunada. Kasi di na nakita, di kinasya sinuna, di nga tao. Ikaw no, gaya mamuda nga Padi, di ka inasikaso da nga gusto. Kaya, di namin ti pag-ibas-basaran tayo na dumamaawan, te respeto, tayo ayat tayo itipada tayo nga tao, gabutik itsura na. May ngaron mo ti kasi, kat ti ay panagayat ti Diyos, kat para iti intero man sa kanubungan. Uri pa'y anat kababalin mo, anat ugalim, anat itsuram, para kin ka di ayat ni Apo Diyos, ta parte ka iti sanga lubungan. Di ba? So nga, maumuna ti pamilya, rumwar tayo ti kagimungan, ti pagdanaudan tayo, kadagiti kagayong tayo, ipakita tayo, dahi tanga ayak. Kasi ti panagayat ka kabsa, kita nyo diyon ti pamilya. Iti may isa nga pamilya, awan ti perfecto. Awan perfecto nga pamilya. Never tayo nga makakita ti may isa nga perfecto nga pamilya. Ada ti pagkurangan. O, ada pagkurangan ti ama, ada pagkurangan ti ina, ada mo pagkurangan ti anak. So, awan perfecto. Nung kitaan nyo, ti ama kan ti ina, nung nagkamali ti anak, kaya na nga pakawanan ti nagkamalian ti anak. Because that is love. Diti anak, urepay kasanot kinamamamartat ni amana, no at dati ng bastos kini amana, ay kaisalakan na. Urepay makikabil mo, no dagduma, ti anak, makipin na tayo mo, to, nabartat ni tatang na, tagwasang-wasang kita, tinanog na, nakita ti anak, at tumapang makidin nanugan. Gapu iti, ayat. Diti ay anak, ure chismosa ni ama, ay nana, sao nga sao, kadaman nakiapa, protektaran na dati anak, gapu iti ayak. Kat kasi mo ti unag ti kagimungan tayo, no kayat tayo ti adati tal na, maawat tayo ti pada tayo nga tao, ayatan tayo anaman ti kababalin, kat ugali da. Diba? Ure pa kat ko natin nga nga kanayon na chismosa ti karubang, kanayon nga makiap-apa ti karubang, alak ayatem, anawaem, uston, iwat ka ng iwatan. Uston, ado ti record mo di barangayan. Kanayon ka may kapitanan, ti kinaman nakiapang. Kung mabasit Uston, bartag ka nga bartag. Mapanggantuman di police station, may balod nagpatnagan. Di ba? Uston, dahil pa nagtaktakaw mo ti maistikar ba tayo, kababain. Di ba? Uston, ti pa nagsinsilong ti manok. Di ba? Ayatan tayo nga road. Babantin tayo panamagbaga, panagpalagi. Kita nyo dito agasawa. Iti ang pag-agasawa, hasta unay iti panagayan-ayat dati damo, di agtug-tugkal o napudot. Di ba? Gamunag dumag, mau-mau din si ayat. Dati na kuma, after 3 years, apaunay ka nga lalaki na yan. Urok ka nga, urok. Diyak pa'y makaturok. Hindi ka kaskasari ko. Dengdenggup ti panabura. Gwapo, tilakay ko. Di ba? Urek-urek. Kung kunana. Pero may bardag na ka. May kato'y lakay. Banyusan ka. Muna nga tawon ti pa nagkasar na. May katlo nga tawon. Nyakot, tinanong nga tao. Ngam! Ikaw na yung kubagbaka na kaskasar. Kitaan niyo, uri na kayo nga asawa na. May sa aldaw, do aldaw nga di ka makita ta asawang sa pulo. Uri ka sanod kinamamartad na. Uri ka sanod kinasausauna. Gapu iti, ayat mo kang kuha na. Diba? Uri pa yung kanayon nga dito, kanayon may agindag, hindi na po yung nabubuan, isa ka na nga tapok kada agad arak. Kasi at nga rin dito, ayat nga ko natin, that the imperfections of the person you love, kaya mo nga ayatan, despite of the imperfection na tao, kaya mo nga ayatan. Kasi mo ti Diyos ka na tayo, imperfecto ti tao, nung ay ayatan na. Pinarswa na ti lubong, pinarswa na ti pagyanan ti tao, pinarswa na aming nga masapol ti tao, sana imparswa ti tao, gapo ti ayat na, kumpleton ti pagyanan ti tao dito yung lubong. Naidumduma tayo panagayat ti Diyos iti tao. Tangin pinarswa na nga kaas-asping kan kalanglangana.
Iso nga, kita niyo, pinarsuan na tayo ti Diyos, ngam nagbalin tayo ni imperfecto, gabuti pa nagbasol, ngam ay ayatan na tayo, ikikan na tayo, ti gundaway tayo, nanuman pa'y nagbasol tayo, ikat na tayo nagtatigundaway, nga dumawat ti pamakawan, kung papakawan, kadagita nga nagbasulan. Di ka din nga nagmayat ti ayat ti Diyos. Di ka din nga nakapinpintas ti ayat ti Diyos. Another example kano din napintas nga example ti panagayat ket diti agpadaya ka. Diti kano agpadaya ka kano may isa nga kapintasan nga example ti panagayat dayjay. Kasi ayabam amin nga karubang, ayabam amin nga gagayom mo, uray lumabas lang ket may katmangan. Pakanam ida busugem ida. Di ba kasi doon nagpadaya ka ite, aglabay, nakalabay kitang tao kat, bagkatong tayo si daan, mangala kayo. Niyami, uray nakag-adupay, tinilabay na, isang abantay lang aron, tinilabay na, mangala kat si daan. Di ba? Kasi nabuslon, dati panagayat, padaya, inkay mangalat si daan nyo, inkay mangalat, nilabay, inkay glabay, inkay mangalat, inumon, inkay mangalat sinamit nyo. Alaan niyo, ibusun tayo amin, di na isagana, kung nangarod nagpadaya, di ba? Ibusun tayo amin nga nakasagana, kung nagpadaya. Iyawid yung tumay amin nga lunglungan, may umbabay nyo. Agyawid kay ni Kutsara, bayadak tulat na ganyan. Di ba? Kasi nga, example nga rin, di pa nagay tanabuslong. Awan pilpilyang pakanong amin. Hindi kano tinapintas sa example ti panagayat. Numhaanon nga panagayat, kano ti agpadaya. Dito, kita kong jelabay na ni, sa kabunton ni. Ni anay, imbag na ti pingganan ni. Ni kita kong nang isupot ti igado ni, ala ako. Diba? Kung saan ganito, sarcastic ka, may kay labay, ito yun lang ko. Diba? Umay kay mga, may kay labay pa, Durupag, ito yung takidaya. Haan nga ayat, Bejay. Conditional lang. Kung saan tayo nagpadaya ka, nagitay lang ang gagayong mo, nagitay babak na, nagitay ang daan din ang atong atakom, nagitay lang ang tikumbidar, at lumabas na nagitay ang palpalamag, may makipangan, uy, madami, hanggang mamay. Haan ka nung ayat, Bejay. Alam no ayat ka nga buffet, awan ti agtaktakal ka no. Ano na dapat agtakal ang nangarot kung kontrolo mo te panganat ano daduma ka dahil pada nga makidaya kung mangirubo dama. Di dapat itindaan dahil dadjeli kung tipilan daduma. Di ba? So nga, nagpintas niya example niya panagaya. Ayat kakabsa. Nadetay ko na tayo nga kaya tayo nga ayatan, uray imperfect, kaya tayo nga ayatan, uray pagkurangan na. Kasi kasday ti Diyos kada tayo, nagaputi ayat na inpaay na ti anak na ti sangalubungan, tagaputi kina-imperfecto ti sangalubungan na ipaay ti Diyos, imay ti Diyos dito ilubong, tapno mapakawan lang ang ti basol ti kina-imperfecto ti tao. Diba? Nakapinpintas nga ayat di jay. At nanangad ko nga istorya, kasi kanupay ti ayat. Hindi kano at ni kano adan, hindi na paraswan ti lubong, napangkano ni Apo Diyos, napangkano ni Apo Diyos iti hardin. Kat nakita ka ni Adan, imasudod ka no. Apo Diyos, ang saludsuda man, di sumagmamano nga banag. Ananday chay, sige, saludsud ka, kat adupay ti ubraan, kitaag na nasimpang lang ti lubo man, adapay kurang na. Umuna nga saludsud ko, Apo Diyos, kuna na ka no. Apay nga pinarswam ni Eva, nga nakapinpintas ti sukog na, nakapinpintas ti bagina, nakalamlamuyot ti kudil na tsakhaan. Ay, tatapno kayang nga ayatan. Walang ano ni Apo Diyos. Ay, kasta. May kadwa Apo Diyos. Apay nga pinaraswam ni Eva nga nakapinpintas ti buhok na nga nakatadidog, siyak nakaababa, nakalamlamuyot nga nakasilsilap ti buhok ni Eva. Ay, katapno rod kayang nga ayatan. Kunana ni Apo Diyos ay kasta. Maudi Apo Diyos kung ano ni Adan. Apay nga pinaraswam nga rod ni Eva
nga kuneng, kung nakano ni Apo Diyos. Di makauawa, kung nakano ni Adan. Ay katapno kaya nakaangayatan. Di yun na-gets. Di ba? Because there is imperfection latta ti tao. Nung kaya tayo maayatan latta kuma despite the imperfection, itipada tayo nga tao. Anong pagkurangan tipada tayo nga tao? Ano ti pagburkan ti dara tayo tipada tayo nga tao? Ngam nga pumaron tayo sursuro ni Apo Diyos kada tayo dete ayat. Dete panangraem, panangrespeto tipada tayo nga tao. Alat aramidan tayo nagsa. Ayatan tayo pa iti simbaan tayo. Di ba? Ayatan tayo nga iti simbaan tayo na masapul na ti ayat. Ti kagimungan, ti simbaan, iti pagilyan, ikararagan, ti ayat, nang nangrarong na kumakanagin ito yung buntawi, kasi iti simbaan tayo. At katang-katang. Diba? Santupay laan at dati mangtumpa. Santupay laan manginsulto ti simbaan. An nga nasayaan. So, gabuna nga, ayatan tayo ti simbaan. Hindi dyan, magrugi ti pamilya, ti kagimungan, ti pagilyan, ti simbaan, ti pada nga tao. Di dyan, ti pagsaysay kelan, ti ayat dito yung lubo. Agiin na yan, tano at dati ayat ti kagimungan, at dati panagkaykaysa, at dati kapya, awan iti adaw problema, at dati iti panagprogreso, iti panagbiyak tayo. So, masursuruan tayo ti ayat, at tayo naman perfecto ti ayat, yung ipadas tayo lang ta, uray na rigat, uray kasanot rigat na uray kasanot rigat ti panagayat iti pada nga tao ayatan tayo lang ta ida tayo sursuro ni Apo Diyos kada tayo iti panagayat kan imuna na nga impakita iti panagayat kada tayo.